hasta aquí llegó la aventura. La cadena, la transmisión que ya venía dándome problemas, terminó por darme este tremendo problema. Se montó una encima de otra, apretándose junto al motor, y no puedo llegar así. Lamentablemente esto no es algo así como que se pueda reparar al tiro, porque no tengo la herramienta. Hay que sacar este perno. Creo que se va golpeando hacia allá para poder liberar el piñón, y al liberar el piñón que la cadena se suelte. Mira, está atrapada justo ahí. Fíjense cómo está montada la cadena, y fíjense cómo raspó la cadena de la fuerza que se hizo. O sea, la única forma que tengo o es sacarla hacia abajo o hacia arriba, golpeándola. Suerte, acá el amigo de esta casa me va a llevar hasta allá, ¿viste? Después lo veo, después lo arreglo. Hasta la cámara se echó a perder. Donde me caí, allá con el petróleo, la cámara está funcionando mal. Qué lástima, y tan contento que iba hoy. Bueno, lo que se pierde se gana en experiencia. A la próxima hay que revisar bien el motor. Más que el motor, aquí lo que me falló fue la transmisión. Lo importante es tener una transmisión en correcto funcionamiento, ¿sí o no? Porque si bien la pana es barata, te caga la onda, porque si no tenés la herramienta o el conocimiento para hacer esto, caes botado. Ahora, traté de sacarlo, pero ese perno me jodió. Bueno, llegamos aquí hasta Paso Hondo, estamos al lado de la ruta 68, no alcanzamos a llegar a Laguna Verde con la moto, viendo si es que había o no habían controles. Quedé tirado en la moto. Este todo no puede ser tan malo. Me trajeron un pancito de regalo que está además calentito, ¿no? Vamos a ver. Menos mal, y por suerte, como es la cuestión, me tiré con el vuelito, ¿cierto? Y llegué justo aquí afuera a la casa del caballero que va manejando allá. ¿Cuál es su nombre? Juan. Don Juan. Mira, la casa de Don Juan que está por allá. Y me conseguí unas llaves, estuve sacando ahí las tapas, tuve que sacar la patita de cambio para intentar sacar el piñón de ataque. Y no se puede. Y ahí me puse a comer nueces. Sabía que de alguna manera tenía que salir de esta situación. Y se presentó aquí el yerno del caballero de Don Juan. Me dijo, oye, mi suegro puede que te haga el flete. Y ahí conversando, aquí estamos. Camino a Laguna Verde ya. Ahora, ¿cómo voy a llegar a la casa? Esa va a ser otro cuento, porque el hombre me va a dejar hasta abajo.
Pero de alguna manera sé que vamos a llegar igual, no hay problema con eso. No hay control hasta el momento. O sea que si yo me hubiese venido por las cuestas, por esa calle donde quedé botado en su casa, hubiese podido llegar sin control hasta acá. Hubiese podido ser efectivo, mire. Pero ahí va una patrulla. Pero a lo mejor ya se fueron. Oiga, ¿me dejaría parar en el negocio? Para aprovechar de llevarme un pancito, un huevito, algo así. Por la mascarilla, ¿no? Sí, ando aquí con uno. Ay, ay, ay. Igual nomás pasé a comprar algo. Porque muy en pana estaremos, pero hambre va a dar. Ganas de tomar una bebidita, va a ver. Al lado de un fuego vamos a estar. Así que el caballero muy amablemente me permitió pasar a comprar algo. Y ahora nos vamos. Oye, mira, vamos aquí por tierras rojas. Después de esta lluvia que hubo. Y miren cómo está el camino. Está pero durito, durito, durito. Se aplanó. Está súper rico. Bueno, aquí estamos pues muchachos. Estoy con don Juan, el amigo que gracias a él pude llegar hasta la casa. Quedé en pana no afuera de su casa, pero un poquito más arriba, y con el vuelo llegué hasta afuera de su casa. Ahí me prestaron las herramientas y después me vino a dejar acá hasta la casa don Juan. Gracias por todo, gracias por la paleteada. Gracias por traernos a conocer este hermoso lugar. Bonito, ¿cierto? Sí, ¿Le gustó? bonito. Ya, nos vemos. Ya, Un saludo a alguien. Ahí va, ya don Listo. Juan. Gracias, Ya, gracias por chao, todo. vamos. Acuérdese del camino para allá, fácil. Sí. Se va don Juan ahí con su chanchita roja. No se le digo nada. No se me quedó nada, no, bajamos todo. Ya. Y yo, maravillado muchachos, increíble cómo está de bonito acá. Hola cachupín, ¿cómo estáis? ¿Me echáis de menos? Llegamos, pues guacho. Aquí estamos, no saben el atardecer que me acabo de mandar. No se imaginan. Increíble, weón, increíble. Está hermoso Laguna Verde, está hermoso acá. Mañana les voy a mostrar. Wow. Pedazo lugar al que me voy a venir a vivir. Vos te comiste las longanizas, estoy seguro. No se me perdieron. Este weón me comió 3 longanizas, estoy seguro. No me la he hecho por primera vez. Desgraciado. Hago así, compadre, mira. Oye, chanchón. Hago así. Tengo asistencia. Mi mujer. La tremenda mujer que tengo. Va a venir para acá. Con mi hijo. Aquí tiene que estar mi mujer y mis hijos porque esto es parte de todos nosotros. Ya, esa onda. Me emborraché. Pero ¿por qué no? Allá está mi moto. Este es un fuego. Moto viajante. Esto es moto viajante. Lo importante es ser un moto viajante. En lo que se pierde se gana experiencia. Toda la wea. Todo. Para que esté joya. Todo. Siento lo que queráis. Lo que queráis. Chanchón. Estoy hablando solo. Chanchón, ven acá. No me dejes solo. Oye, te vais, maricón. Te comiste las longanizas y te vais. Ay, cabrón. Moto viajante, bienvenido a esta sexta o séptima temporada. No, sexta temporada de Moto Viajante. La vida es un viaje. La vida es un viaje, cabrón. Qué viaje que nos pegamos. Y aquí estamos. Ya, chao. ¿Cómo estás? Saludamos a una gran mujer que estás conociendo, déjale.
they're falling down. I should have stopped, but I do not know how. Just for now, let's make things right. Love some